Kardom Niliman Robising Roha Nili Howard Kehat Alicia Long General Secretary Clem Bangfu Pini Arni Gang Sam Tong Sokot Penili Live Kewang Nangkok Taso Atipi Bangkela Henlo Non Malom KCC mate tim Karbiang Long Kecari atu Siksidul mate Karbiang Long Longri kecari ji aron Bangso awareness mate workshop ke padopon ini afarman Bangso bu taksi nili kaning je pon kangtung Sia hoklo radu Pini Karbiang Long Inut Hexera Bangfu Ake hai Elvin Teron Alang li Bangsu Siksidul awareness mate Siksidul workshop la 2 days Nini Farman Klar Dakpen Rata Thengu Siksidul mate Karbiang Long Kecari nangji laso Aron alam ke thanpon Sia hoklo alang li ta inut Hexera Bangfu pod alang li phanta chorulo Alang li dead longri isia dead cari nangji protangte aron choklim nangji Laso posi India dead along sitami Pini central atun ke cari nangji aron state atun ke cari nangji aron lapen ilitum Karbiang Long mate Siksidul hawar ke cari nangji aron non mat Karbiang Long ke cari aron ke choklim le langpu Daniel Terona ke hai klar dakpen ke than theke po chorolo Tasilahen lo rada tum Nilitum APSLC song pen Mate ake hai jai kathar sar kai ke mata me rada phan ke than pon ke lahen lo ilitum Karbiang Long along date ke cari mate ilitum ma methang along ri ke cari ji aphan aron choklim kalila aporsi ilitum inglong aso mate Karbiara tum jongsi jing thur nangji lapen ilitum Ningke hanga teng pen klem long nangji protang te Frangsi bangke constitutional long nanga tokpi dak Siksidul hala paragraph 2 pen sub paragraph 7 na teng pen si det cari nangji pu kai ke matame my meeting along rong alo setame kitab pon open ile tuma jai kathar sar rad phan ke than pon ka cepat duk pon ali bangke Pini rada tum tame chini nang po iri tum Karbiang Long tumas council ke non mat ke cari ke aron chok lim kalilang puke ake hai Elvin Teron siklar dakpen thandet le standing dugalam ake hai Elvin Teron la anani penke Karbiang Long ke cari nang ji aron chok lim kalilang pu than dak Hai hede ada bangke lagi ning duk mimi der piklu jong si afrang pen alang li nu thek sera bang fu nona son det ke cari nang ja ron mate me thang ke cari nang ja ron choklim kali lang pu ma tha pen rat phan than dak pen klem patir pi pona son de pini ilitum da pam sung se det ji apolo tame alang li chini det se tame ka chini ne ka chikrong ajok pini ilitum a det along ilitum along ria long Arni wang mat kece ke be tum nang ke pleng ili tuma hemarit ili tuma asa kuri ili tuma contract ili tum abe par beha kadu ko be aja ko ngata me ili tuma arar phan non nang thilap lo kasin dili ke pudami bang ke der pig lo alang li Elvin Terona ke hai tame non der o apors tame alang li puthot alang li me thang ke thek ka chini la so gyan ke to ko ka jok pini rad aphan class dak pen ke than thek por ke chorolo la bena ko du thula ASDC top leader Dharam Singh Teron lake nilitum hawar ke hat LA along ASDC adin hut SDC ke cari hut alang li phan MLA ke pahai pono la ben nili tahsil Rompur sigi dolo la ben alang li tahsil Rompur alang li rong ke jortrona ro
alang le drum sing teron tame pini sik sidul alam radaphan klar takben ke thanun thek pot joro pilo sidame ni lipudam jia bangke alang li MLA ki khia hut ja kong do hut alang li sik sidul alam radaphan ke than thede pot ning duk pilo ta janon pini APSL se asong election rem det hai sidame ni litum radaphan ka chothan atogano constitution na teng pen ke than pon kai ke mat rada theng no klar tak pen ke than pon vela lam bang ke pini bang ke nilitum election le rem det tame nilitum akache song bang ken hai det le kasi choro lo nono bang ke nilitum APSLC atuma 60 dul ta akaprek kalilo pen pini Daniel Teron Elvin Teron lapen Dharam Singh Teron an parta Tuliram Rongha ke matha halaso 60 dul ta akaprek kalilu ta dihui si bangke lang tumnang pudulo je jai katha la 60 dul ke lang chinglu le det nangji a chu ching tip te det nangji reng ang jang nangji la busong si ka che patar mate ka ching nek choi same pinia banga thekdam long lo ili tuma det people se ke vir lo ili tuma khai people se ke sung lo la pro tangte ili tum det ke chari pro tangte methang aron chichini vek nangji kasi nono bangke ili tu sungo elo non tim kar bianglong atum tame alang tum 60 dul awareness ba doyad lo non rong ro barlos tame APSLC asong mate jai kathar ko som ga thanda malang le tum tame rong ro barlos 60 dul alam than pon tola bangke choro piklo alang tum pa ninga rong piklo to BJP along inut bahani awokars achamcha tum non along la social media long lam the ka che pakla rundun je CM Tuliram long hang ke non ke claim pon ke 60 dul pen akang tu si ke claim pula se lata bang matha meme 60 dul pen ko ana kang tu to mane 60 dul pen ta akang tu dota hai lake det pi ki marono tameli tum 60 dul ar loke la 60 dul along copy ma constitution ateng anse du chot pula so pena kang tu ki available la se 60 dul bodang de inglong so phanse le tum phan nang ke rai pilo la so teng si ke claim pon po la pen Tuliram rohang ta la so teng be se claim pon po buse ning thelo la se prabjin pen 60 dul constitution ateng pen mini constitution ateng pen paragraph 2 la pen sub paragraph 7 high court pen ke hai tang a case separate electoral pinchong nang ji pula high court pen manpeng edo Guwahati high court pen jitu order ki pia teng pen ke claim pachun pon po buse ning thelo athe Elvin Terona ka ning ji lo jong si mini constitution mate Karbiang Long Autonomous Council chok lim pen mini constitution kim nang ji pro tangte la ke thom chingbar kri nang ji ke thom aja kong ta do nang ji alang li pro isi bangke executive isi bangke legislature la pen isi bangke judiciary la se la ke thom chingbar kri lo pro tangte ilitum a 60 dul mate mini constitution playing un po la so klar dak ke than thek po choro lo la se non ke padusi Karbiang Long rat phan chuning ri lo rat tum APSLC song mate jai kathar alangli pini IS retired officer mate IS officer pen alangli sangkok pen office dame pini sareng sarua pors dame alangli khai longria farman kaching hona joine se pini alangli dode sangse ajo jerlo phirlo alangli khi dapen chepa kon se pini adona dona arong hawar alangli 6 dul awareness ke pipon ani wang se klar daklam than pon bom lo pini social media pen chenglok pini kitab pen my meeting along tame kitab bhari kitab pon pen se aron pen ke thanda ta so posi pini Elvin Terona ke hai ke than alam ta ahok lo 60 dul mini constitution aja kongkelano pen ilitum Karbiang Long Autonomous Council ke cari aron chok lim de lang pu alang li ke paklar pon la ba ke pini APSLC asong political le phanchot ke lo la ke Daniel as ki ko Elvin Terona ka sin ingji dakla
Kasi la solam bang ke litum chini dun pamekana po la se litum Karbi Anglong Autonomous Council ke la ka ja kong thu la pen 60 constitution polotang te la ke litum mini constitution det ke maron so po se litum la so arona tengpen che chari longji komantu lo la abang se litum radatum litum chonghong nang kok po la pen jong ka chonghong ka chok chelo la si litum la so a det litum aron litum phan Indian hong bithana long nang ke kempi nang ke pandong pia teng pen jong se char jak nahi protang te normal Karbi Anglong Autonomous Council CM atum tame claim po nang po pinipet ke dam tangalam ke litum la pula ben puchi pupera non ke wang jilang pini pen 60 dul a constitution ateng bese pini Karbi Anglong Autonomous Council chari ponang polake jong se chari pon pete polotang te la bangke la ke political ali lo la pen pudapon ini pini APSLC mate jai kathar phan la ke langun ni alam chotlu nangli tum alam ke ningi chot akam ke claim clip polotang te la se afrangsi bangke 60 dul constitution ateng pen paragraph tu la pen sub paragraph 7 na take pen separate electoral kapin chong bangke la bangke claim back nang potuliram boha ke hai la pen prabjin pen PGR VGR alongle eviction nang post 62 la ateng pen la pen te prabjin pen pini la aron re pen council alo 62 alo ha Bihar pen ke wang Rajasthan pen ke wang West Bengal pen ke wang halaihu akeche so tumphang pini longle phelang ke hodai pon pini orenga warsai ke pipon laihu stami nangli tum prabjin pen ingthan pono anlo protangte nangli tum kiningje la pen akam chingbar po kasi nangli tum hanchuning rilo la pen rada tum non ke wang jilang stami made pini pen stami APSLC asong ke 60 to the mini constitution of India mane 60 ateng bense kam claim ponpo Indian ke kema aron along ilitum Karbi mate inglong aso phan aron so ke maron so ilitum phana panong pia teng bense APSLC asong ke kai ke ta che song thipo la so teng bense kai ke ta me ke kam chior ponpo la si kemang la hello separate electoral in thamlong letik la pente prabjin pen PGR VGR along le eviction vek nang po la pen council along aron chok lim pen det che chari long nang po la hello la si nili pini kapre kalam kenige dam uji ninghang hello se kaddu kabe solang do Karbi ara sitame APSLC asong mate jai kathar ka ningje alam ke ningje tap kali puke pini an ke klang daglo tase APSLC akache song higher lo election le rem des tame APSLC asong tum akache song bang higher le tase ke padusi pini tuliram rongha ke hai sitame pini methang a party mate methang ang hoya phanchot ke nang le 60 awareness bi nang ne jong si nang le det ke chari ponje pha methang a council methang along ri ke chari ponje phan se ke chini ne pen pini awareness ke tu protang ke nang le phan welcome lo la pen lason awareness do pik nang se la pen le tum claim ra pe dang rong rubalu atok anu arat phan tame le tum 60 alam than pon igluna nang li kwan ma ke than pon 60 la teng ben than ponon aka prek suitap rino e amuk na than ke chokche tamuk na than ke chokche la so bangke ningje tab rino la lo protang te la ke political a phanchot lo ke isi ang khoi phanchot lo la lo protang te nilitum na pui bangke non bangke Narendra Modi ajadu ke jutkok se ke non head jong MP election ke penan adima bangke APSLC atu constituency cap abang ke APSLC tum hide del lapen ke remlang adim stame asap sap vel people ma protang te la bang ke Narendra Modi ajadu ke non Karbi Anglong along ke accept selu non ke jai katha rajyo ajadu mate 60 aja konga tengpen Karbi Anglong chechari long nang jipu radatum ke cherok tok mate radatum aning ke matha thip ajok sepini lapoan APSLC atu vote ke kamlo la so posi
CM tuliram rongha kai sitame nangli det nangli longri jong se chinghon pulotang te nangli siksidul ateng pele sai deng konon nangli phan welcome lo labe nele to siksidul awareness abang ke bipon unong sela la nini kali non cheklo jones tame nangli to tangka nangli tumari deng tangka poisa do ko non cheklo jones tame nangli to awareness bitha laga welcome lo labe na hawartin da bidam tha awareness nilitum APSLC mate jai ka tharason arong tin ha inglong along ke do e don vet aphan ta nilitum 60 lam ke thanda ma som thosin nang litum ta damra thandam tha anlo tang te litum kar bi mate inglong so rar tum me thang aja kong chichini po bang e ke chong thui ta ba link ke kroi kren asi nang litum phata me ning thelo te pini nili live ke bang alam thi pi bang ke la ning ji pense nili lam the ri ke lo ka dom